Jotona lamsoko hain hedesa ani YouTube channel tini gangke to blog ya norok thambil no khangke no saima khana ta me video aba gangke manai songni reception program ni video se bisi video gobang ya afro reception thangpro video kisi sa khlaimani am sukno nogo kalbar improve gangke to blog lok khlaiman liya ge ba yang reception thangpro kisa video khlaiman ta abo ge abono na ang YouTube ko dai na hintongta kalbar gangke to busuk balok ha mas kaisen se laika February 14 tarikh kalbar mane ge abono ang tini se dana lai tongba mobile to gangke delete ing thangnai henai wan sugoi atinge YouTube da gangke to delete ing yabo kaisa memory tongro ko henai ang YouTube dai na nai khata abo ani subscriber no khak nai bo ano comment ke klaibo nini bo prangjak ni kalbar ni video phono di blog phono di ni sawa na karsidi a jora roga ang blog pro klaiman dia jora me ni bagai no ko kalbar in khang ke to tai jora maya bijing thangi diba ke ba ating ke blog pro klaiman dia ta a norok nai nai di bahai unjak ke tabu sa no kono to dolene to mai lebe mo sa sa a actually bo kisala lai ja bo yang mo bona ja khumya phana bin mama saklai dong ka bin ma Jika cuma hanya accept kaya, nengi logis nasi hamdo kongke, kisah Bollywood style sin Shahrukh Khan, King Khan ni dah, wah hanya kaya di, asal beri naik tahu apa, hanya se nengi thang boleh romantik apa, cocok, kisah kone matang sana, jodoh kaham kaya na naik di, bawa hanya propose kaya, I love you. I love you too. Oke, sumit nang taksar camong. Bride and groom, the relatives from Jotono, Tini, Kongtonani, Tini, Borong, no blessings, Nani Bagi Panka. So I know I have a correlate to Jotono. Shalkachan, Tini, Vaishana, Shalkolo, Joy, Shana, Shalkachan, Tini, Vaishana, Shalkolo, Joy, Shana. Hajigo ya fakor din sabro ya fakor man kenali atau hai no hai akte chabi nai khan ke wajhi ap korbe changle. Thank you very much. Nampai jodono. Okay, we love to das sumit ne bache no. Very good, congratulations. Like you know masang ito mo no. And this one is dedicated to the newly wedded couple.
Jangan salah Pagkain mo yan dyan Ang fa'y kago-kago Ano ba'y kiyakago Kapur marihafago Rai siya pinan Siya kechago Rai siya pinan